mina olen mänginud Death Strandingut Ama. Eks siis Redditi keelis Ask Me Anything. Kas see on tõesti nii igav kulleri mäng, nagu kõik kriitikud praegu räägivad? Jah. Jah, nii kiiresti. Okei, okay, läheme edasi. Ma mõtlesin, et see tuleb nagu, no seal on ikka avastamist ja siis... Ei, seal ei ole avastamist. See on, seal pidi ju väga suur kaart. No need, see on ühesõnaga. Death Stranding kolmand isiku vaates põhimõtteliselt jalutamissimulaator, kuigi seal vahel on ka natukene võitlemist. Mm-hmm. Sinna me jõuame hiljem. Tegelikult mul üks küsimus on. No nii. Videotes on räägitud seda, et see mäng pidi olema niimoodi, et sa tegelikuses mängid seda mängu ikkagi nagu teiste inimestega koos, et, seal, mm-hmm. et sa on nagu kogu aeg onlineis selle mm-hmm. mänguga siis. Et kuidas siis toimub? Et sa põhimõtteliselt jalutadki kuskilt mööda ja siis keegi ongi mingi eseme sinna maailma jätnud või? Jaa, põhimõtteliselt see süsteem meenutab natuke näiteks Dark Soulsi vaata, mm-hmm. kus sa saad jätta neid sõnumeid maha ja... Yeah. Ja põhimõtteliselt see ongi vist kõik. No, sa näed surmasest ka, aga siin ei ole. Maha jäetud sõnumeid või asju ei saanud. Desseringuse? Ei, seal Dark Soulsis. Ei, Dark Soulsis ei saa. Sa saad minu mõelest teda kas panna kas nagu, see oli hea sõnum või halb sõnum, ma mäleta. Minu mõelest oli nii. Likeida said vist seda. Jah, likeida, mitte nagu nii otseses mõttes, nagu Desserandi, kus saab mm-hmm. likeida asju. Aga ühesõnaga, hea, sul on nagu nii-öelda jagatud maailm, mm-hmm. Mängijad jaotatakse niimoodi serverite peale laiali mm-hmm. ja siis sa kõnnid punktist A punkti B, et see punkt B võrku ühendada ja kui sa nagu selle punkti B võrku ühendad, mm-hmm. siis lukustub lahti nii-öelda teiste kasutajate kraam, mm-hmm. midagi sellist umbes. Eks mm-hmm. põhimõtteliselt näiteks, kui ma seal maailmas ehitan mingi tee, mm-hmm. no seal olid ju asfaltteed videot, yeah. nägin. Mis hõljuvad õhus. Jah, et see tekib siis teistele mängijatele ka või? Jah. Okei. Ehk siis mängu vanaema juures maal ei saa suvel mängida. Ei no, selles mõttes sa saad, sa ei pea otseselt onlainis olema, seal mingid asjad genereeritakse nagu mängu poolt enda ka, okay. et sa ei jää täiesti kujuale. Mm-hmm. Aga lihtsalt, et jah, et kui tahad seda nagu nii-öelda full experience saada, siis sa pead olema enda konsooliga internetis ja mängima Death Strandingut koos teiste inimestega. See on ühendamise mäng. Strands. Kuigi sa teiste inimestega kontakti otseselt ei satu. Yeah. Ei. Et kõik on üksi selles maailmas, aga ometi nad saavad üksest hajata. Mm-hmm. Sa saad aegajalt, noh, Sam saab aegajalt, peategelane saab välja hüüda, et hei, kas seal on kedagi? Ja siis, kui sa oled nagu mingi punkti lähedal, ütleme, et mis iganes sa saad maailma jätta, saad mingi puhkepunkti jätta sinna postkasti, generaatori ja nii edasi ja nii edasi. Ja kui sa oled nagu selle lähedal, siis tuleb nagu sulle vastus, jah, ma olen siin või midagi siukest. Nagu mingi mäng genereerib selle vastuse. Ja siis see on nagu siuke, paar esimest korda on siuke nunnu moment, et päris äge. Okei, okay. Kuigi ma saan aru, et üks mängi on teinud mingi silla üle jõe, siis sa saad seda kasutada. Jah, yeah. yeah. ja sa saad sellele laigi panna. Või no, kui sa kasutad seda, siis sa paned automaatselt ühe laigi ja siis teatud aja jooksul on sul võimalik kasutada seda DualShocki touchpadi ja siis toksid seda, et yeah, sa paned sellele juhrad palju laike. Aga see vastab tõele, mis ma kritikast nagu läbi kahes korduvat on see, et kui sa mängid võrgus, nii-öelda koos teiste mängijatega, mm-hmm. siis on nii-öelda need bossi võitlused, mis on suuremad mingid kollid siis lihtsamad, kui see, mis ta on siis offline'is. Seda ma ei tea. Okay. Seda ma ei absoluutselt kommenteerida. See, jah, ma olen nii palju kuulnud, et need boss fight'id pidid päris lihtsad olema. Jaa, aga see oli ainult offline'is on väga rasked. Okay. Ja kui sa teed seda online'is, siis on see, et sul teised mängijad on saanud teinud üks asja, et sa saad seda aidata. Siin ei tekivad mingid virtuaalfantoom mängijad, kes viskavad sulle vahendeid ja asju, millega seda bossi siis pommitada. Hmm. Ja kui sa okay. offline on, siis seda ei ole. Mm-hmm. Et see kumale. Feature ise muudab mängu, siis ma saan aru lihtsamaks. What the fuck, ma pole siis isegi tähelmand. Hmm. Äkki ma ei ole nagu... Aga ma ei tea ka, lugesin mingist... frustreeritud juba. Aga ma lugesin ka IGN arvustus, need tüübid ei mängi mängu läbi ja kirjutada arvustusi. Et no. Jah, kus juures teised nagu arvustajad olid sinna, nii palju kui ma uurisin, olid pannud ikka mängutunnik ka palju, et seda mängu mängisid IGN-i, minu mõelest ei olnud seda. Jah, jah, pigem mead. Et seal oli ikka reviewt enamasti oli 60-85 tundi. Mis on nagu fakt. Jah. Fakt beyond belief, mm-hmm. mitte nagu fakt, nagu asjaolu. Aga see on ilmselgelt Kojima mäng? Jah. Seda, mida me mõistame siis Kojima nägemuse all, mis puudutab videomänge. Eks siis veider. Et sa saad koha arvata, see on Kojima oma.
Natukene, no seal on hästi palju sellised pisikesi mehaanikud, mis mind näiteks, mis nagu alati on tema nii-öelda trademark olnud, et sa saad Metal Gear Solid 3-s, saad ühe tüübi niimoodi ära tappa, et sureb vanadusse ja, nice. Ja siis noh, näiteks Metal Gear Solid 5-s olid need, et sa tulistad piisavalt palju headshot ja siis vennad hakkavad kiireid kandma ja suksed asjad. Siin on ka nagu sellised pisikesi, tillukesi detaile kas või näiteks sellega, et sa saad Sami seda neid kandameid kohendada ja neid sättida ümber kuidagi ja siis saad selle kuredi hõljuk käruga ise ringi tõukrattana sõita. Ah, jah, seda ma nägin, see oli päris pull. Aga see, ikkagi see fun part, ma saan aru, võtab siis kaua aega, et see kohale jõuaks. Seal vist ei olegi seda minu, osa. Ma ütleks, et see fun part nagu väga ei jõuagi kohale. Kui Siiva ise ütles ka, et mäng mõtleb lõbusaks, mille osutakus siis, kui sa ei oled mingi poole peale jõud? Ma arvan, et see, kas just lõbusaks, aga nagu... Elavamaks. Kas just elavamaks, lihtsalt, mäng lihtsalt muutub natukene. Aga kas see on siis nagu pettumus, et mängu suurem osa nagu põhi tegevus, mis sa tegelikult mängijana teed, on see, et sa liigud ühes punktis teis väga pikad vahemad ja tassid asju ja kogu sinu mehaanika seisim selles, et kuidas sa kannad asju, et see maha ei kuku see katkeda. Kas see on siis pettumus, et mäng on selline? Et mida me siis tegelikult ootasime? Ei no, see otseselt ei ole pettumus, aga lihtsalt, et ne, ütleme, et mingi kahe katsiini vahel on nagu jõhkralt palju maad, et sa pead, ma ei tea, mingi tunde ja tunde edasi tagasi kõndima punktide vahel, enne kui sa nagu saad mingi uue infokillu, et mõtled, et jah, et see oli tõesti seda väärt, et nagu seda progressi ma tahtsingi näha. Aga see on nagu iga kõndima, on see mingi muusika taustal või mingi... Oi, suksed momente on hästi palju, kus on suksed, need klassikalised... Mingi low roll hakkab käima. Jah, jah, klassikalised suksed cool momentid, et oi, näe, siin on suur roheline org ja siis äkitselt hakkab... Retteedus üks ja ühes ja kahes on üks moment, siis siin on neid 25. Jah. Okei, okay, nice. Ja see on mingi esimese mingi 10 tunni jooksul on juba, see on mingi... Liiga palju neid. Okei, okay. Aga kas vahevideed on tõesti mõnikord 3 tundi pikad? Kuskid lugesin? See on ikka mahlased küll. Et lihtsalt, päris kolme vist. Ma olen pärast podcasti Dr. Sleepi vaatama, see kestab 2,5 tundi. Et kui ma hakkan reedel mängima Death Stranding'ut, kas ma pean ka mingi veipi ära täitma ja siis kohvi võtma ja vaatama 3 tundi videoid? Tead, et siin nii või naa? Nee. seda küll. Okay. Kojima ise oli selle mängu kohta öelnud, miks ta sellise nagu lükke tegi, oli see, et liiga palju vägivald on virtuaalmaailmas, et teeks see kord vähem. Nagu tema mängudus on konstantselt vägivalda. Mitte, et... Füüsilist ja psühholoogilist. Mitte, et sa ei saaks siin ka inimesi nagu... Inimestega võidelda ja kollidega. Aga inimesi kui tappa ka saab. Tegelikult ma saan aru, et teised mängijad... Sa saad kägistada ju. Jah, NPC-id nagu ei taha siin tegelikult tappa, nad tahavad sinu neid manti ära võtta. Need on need muulad, kellel on delivery sickness. Delivery sickness? Jah, delivery sickness. Nad tahavad asju. Nad on ilma ja enda asjad, teiste võimine. Nad on endised need nii-öelda postiljonid, nagu Sam on, kes läksid nendest laikidest nii hulluks. Vau. Okei, päris tiip. Aga päris huvitav, kus see on ikkagi. Sul on täiesti suur tühi maailm, kus on toimunud Death Stranding, ehk siis teispoolsus on tulnud reaalsusesse. Sul on üks mees, kes peab kõik need punktid oma vahel ühendama, kus on erinevad inimesed ja kommuunid elavad. Viies sinna interneti. Jah. Sa... Vead pakke ja ühendad inimesi internetti. Ja. Vead kaablit. Et mõnes mõttes tundub, et see Bifit. Oli ainuõige nagu disaini filosoofi, et muuta see niimoodi väga kohati üksluiseks ja rutiinseks selle, et see tegevus, et sa lihtsalt tassiki pakke. Et kui teete, kui sa oleks teismoodi jäänud, lihtsalt see on mingi hästi kiiri tegevus, et sa ei saaks kogu mängu nagu sellist ideed kandvaks muuta, kui see ei ole aeganõude või iga mõnes mõttes. Jah. Okei. Okay. Aga räägime normaal... Sa näed, kui sillas Sten on sellest mängust. Aga praegu küll siuke tunne, et kõik ootsed seda mängu ja siis on, ei viitsi seda mängida. Pigem arvan, miks kõik pettund on see, et kuna kõik lootsid, et see tuleb midagi analoogselt nagu Metal Gear Solid. Juba täiesti. Ma arvan. Sest ju Kojima ikkagi jätkuvalt on enamasti teinud Metal Gear Solid, et tal on teisi paar teist head mängu ka, aga... Aga kas Norman Reedus väärib Oscarit selle rolli? Ei, kindlasti mitte. Kas Norman Reedus on äge? Ei, no Norman Reedus on nagu üleüldiselt, või? Ikka.
selles mängus äge ? Selles mängus on noh , niisugune enam-vähem . kas mäng on liigutatud ? ta on nooremaks tehtud kõvasti seal mängus . aga kas mäng muidu pakub neid liigutavaid momente ? Natuke ikka . aga mingisugused tohutu suuruse võimsaid ülevõid momente , et issand jumal , kuhu aru , videomängude nagu mootoritehnoloogia jõudnud on ? ei no ta näeb jõhkralt hea välja , mul on nagu baas PS4 ja seal juba näeb nagu niisugune välja , et nagu sealt on kõik välja pigistatud , mis vähegi välja pigistada annab . noh , suvel tuleb arvutile , siis me näeme tegelikult , mida saab välja pigistada . jah , seal saab modifikatsioone välja pigistada . ei pruugi , jah . Ja seal on nagu paar niisugust ägedat momenti ka , et sa saad , noh , kui sa saad neid kuradi generaatoreid ja muid asju teha , et sa saad mingi virtuaalhologrammi ka sinna külge panna , siis osade küljes on viiteid sellele teisele mängule , kus see , mis see on , mis selle kuradi mootori nimi oli ? Decima . Decima , jaa . Horizon Zero Dawni . Horizon Zero Dawni viited on jah , näed neid roboteid aeg-ajalt . siinkohal peab ära mainida , et Horizon Zero Dawni stuudio Guerrilla Games otsib praegu teise osa ajaks inimesi . ehk siis tõenäoliselt otsis juba ammu , jah , lähme , jah . jaa , mina kui tuntud programmeerija . Noh , valetad , kuni jõuad sinna maale . absoluutselt , jah . oota , mida veel küsida , mida me tahame teada selle mängu kohta ? Üks mõte tekkis või küsimus , et kas sa seal , et sa need sõidukid endale saad , kas sa pead mingeid juppe koguma , selle ise kokku ehitama või see nagu mingist hetkest sulle antakse nagu mängu poolt see sõiduk ? hea küsimus , aitäh , Allan . Põhimõtteliselt on see , et kui sa ühendad selle uue baasi sinna võrku , mida sa laiali vead , siis sa saad ligipääsu ka nende nii-öelda , iga punkt saab ligipääsu nii-öelda 3D-printeritele , saavad sünteesida sulle erinevaid asju . Üheks on mingi , ma ei mäleta seda lühendit , aga on ühesõnaga mingi niisugune kohver , mille sa võtad , paned maha ja siis vastavalt selle tasemel , kas on level 1 või level 2 , et sa saad ehitada neid kuradi postkaste ja sildasid ja siis punkrid lõpuks ja muud niisugust kraami . ja siis liiklusvahendid , nagu need mootorrattad ja need kuradi kande kuradi hõljukkärud , need kuuluvad ka sinna alla . ja siis selleks , et neid sünteesida , siis sa saad materjale korjata maailmast . mingid kristallid ja siis keegi on kohvritega jätnud maha mingid ceramics ja metalli nagu ja mingisugust palju vaeva , et ma saaks nüüd enda mängitavust lihtsustada sellega , et ma saan endale selle masina ehitada , millega kiiremini liikuda . ma ei tea , ma ei pannud tähele okay. . nagu väga sellega hätta ei jäänud , muidugi on see teema ka , et suurtemates punktides sa saad lisaks uurida , kas keegi on jäetud nii-öelda jagatud garaaži mõne liiklusvahendi . et seal on ka , see on ka jälle see ühenduste värk aga kas see mingite nagu kristallide korjamine on seal nagu eraldi side quest või see on lihtsalt ei , see lihtsalt , see , mis juhtub sul nagu jääb sul tee peale , et kui sul on alguses kohe sa ei saa , aga siis mingi missiooni käigus lukustad lahti selle oskuse nii-öelda või noh , mingi , sul on mingid konteinerid vaja , et neid kristalle sinna sisse panna näiteks stiilis . ehk siis ta pole ikkagi disainitud harjumuspärase open world'ina , ehk siis sul ei ole nagu põhimissioone , siis 10 000 erinevat kõrvalmissiooni , sul on põhimissioon , mille käigus lihtsalt satud uute asjade peale . no põhimõtteliselt sul on kõrvalmissioonid , sul on nii-öelda missiooni kriitilised need , kuidas need on , orders . tellimused . jah , tellimused on väga hea , käsud , tellimused , sul on nagu missioonipõhised ja siis on nagu kõrvalmissioonipõhised nagu käsud ja tellimused , et noh , et üks tüüp tahab sult pitsat . ja siis sa pead selle pitsa sinna kaugesse punkti viima ja niimoodi , et see ei oleks horisontaalselt , vaid vertikaalselt su selja peal . sest muidu pitsa läheb lödiks ja siis ei ole nii enam nii hea . okei , samas on mikroon olemas kindlasti selle no sul on ilusad need kohvrid ka , mis äkki hoiavad sooja . Aga ühesõnaga , see mäng seletab ära , miks Omniva pakiteenused ei suuda õigel ajal pakke kohale tuua , sest vahepeal tulevad kollid ja need muulad postile ründama . see selgitab ilusti , et miks , et kui ma tellin endale raamatu Tartust Läänemere Selveri Omniva pakiautomaati kas see on varjatud sisuturundus ? See selgitab ära , miks ei jõua sinna , vaid ta jõuab Mustakivi Prisma postkontorisse .
Mm-hmm. Sest see postile on, mõtle, kui palju vaeva peab ta nägema, ta peab nende koletistega võitlema, ta peab hiilima samal ajal. Nii ma nagu mõistan, et see annab tunne, et see Volt ja Bolt ja mis iganes kõik on olemas, Omnivad ja mm-hmm. Smartpostid, ja nad teevad ikka nagu teid tunnustada God's work nagu. Mm-hmm. Absoluut. Okay. Allan mainis neid kolle. Kollid ilmuvad siis, kui hakkab vihma sadama õigemini, siin on selle nimi Timefall, ma ei mäleta, mis ma selle eestikeelseks nii-öeldaks tõlkeks panin. Aga Timefall on see, et kõik, mida see nagu, võibolla panin selle, kõik, mida see puudutab, siis see on vananeb mm-hmm. nii-öelda. Pakid lähevad rooste ja paljas ihu läheb, noh, vananeb silm ähtel, et seal on just... Ja siis sul vist saapad ja mingid riided hakkavad ka nagu... Riided ei, aga saapad ja saapad kuluvad ära, et saapad pead ka sünteesima või siis muuladelt napsama ja... Aha. Oota, kes siis Timefalli tulekuga, eks siis vihmasaju tulekuga tulevaki siis need suured kollid? Mm-hmm. Yeah. Okay. Ja siis nad lihtsalt õljuvad ja siis sa saad neid nendest kas mööda hiilida, mida mina tavaliselt teen, sul see kuradi väike radar möllab kogu aeg su õla peal. Lähed kauge kaarega. Mida su kuradi bridge baby, eks silla baby siis võimendab nii-öelda, mm-hmm. millele vool annab ja mida aktiivsemaks see radar muutub, seda lähemal sa neil oled. Saad hinge kinni hoida, et võimalikult vaikne olla. Ja siis teine võimalus on neid loopida granaatidega, mis on siis sinu kehavedelikest tehtud. Kõige efektiivsem on muidugi sinu enda veri. Hiljem on mingid muud relvad ka verega. Aga siis on sul võimalik hea, kui käid tussi all, saab ühe granaadi, kui käid pissil, saad ühe granaadi, kui käid kakkal, saad ühe granaadi. Aga kas ta pissib siis otse nagu sinna granaadi nagu sisse? Ei, no selles mõttes, et see, neid granaad sa saad teha okay. siis, kui sa oled seal enda baasis, aha, enda puhkerumis. Läheb pildikusse okay. sitale ja siis tuleb granaad sulle. Ja. Ja. Siis jah, genereeritakse niimoodi selle külje peale. Muuses seal punkris on nagu varasemalt need juba videotes nähtud, siis need suured monsteri purgid esiekraani. Ja siis teine asja on, jah, iga kord, kui sa sital käid, siis tuleb sinna selle kabiini ukse peale see AMC Ride with Norman Reedus. Ja, see on päris hea, see on naljakas. Aga võitakas nad said AMC-lt pigit raha ka ei jõpa? Me ei tea. Või Monsterilt. Ootage, mis tahtsin küsida veel. Aga need bossid, need suured, ma olen ühte kuletest tegelikult ainult Gamebladeis näinud, mida üldse lubati vist näidata. Kuidas need sünnivad, nendega võitlused? Kas nad satuvad lihtsalt sinu peale või see seostub mingi kindle tegevusega mängus, mis viivad selleni? Ma olen aru saanud, et sa nagu, kui sa ära sured, et kui BT-d sinu ründavad ja sa sured ära vajud sinna musta vedeliku sisse, mm-hmm. siis sa saadad nagu teispoolusesse, kus must vedelik voolab igalt pidi, kõik hooned loodus ulbib põhimõtteliselt, siis sa hakkad võitlema nendega. Või ma saan täiesti valest aru vist? Sa ei saa valesti aru. Ah, okei. Okay. Siis selle pildi panin kokku puhtalt videot arustuse põhjal. Mm-hmm. Okei. Okay. Nice. Eks siis tegelikult sa tahad surra, et võidelda bossi? Ei, sa ei taha surra. Okay. Sest bossi võitsed ei ole eriti fannid. Ah. Eks siis nad on kerged, aga on fannid. Ja sa saad siis põhimõtteliselt nagu neid bossi fighte nagu kõrvale ka jätta, et sa ei pea neid tegema või... No seal on teatud asja, mida sa oled kõrvale jätta. Okay. Mis on nagu, ma ei tohi väga täpselt minna tegelikult, sest enne release on jätkuvalt mingi embargo peal. Aigus. Päriselt või? Jah. Okei. Mõtlesin, et teatud asja on. Hästi vähe nagu ikkagi jätkuvalt reagitakse sellest. Mm-hmm. See on sellepärast just. Jah, see mängust võis ju salvestada neid mingi 20 minutit gameplay materjali ja mingi mängu teises pooles, et ohtsin üldse materjali võtta ja üks tüüp võttis, aga seda blurris äle ja see mingid asjad. Pani materjali sisse, et siin on uus mehaanika, aga ma ei tohi seda näidata, aga ma tohin seda kirjeldada. Ja, ja. Mis osalt näidata ei tohi, seda näidas seda. Okay. Mm-hmm. See on hea naljakas. Okei. Okay. Kas selles suhtes võib öelda, et see mäng on siis nagu veidi üle haipitud? Ma arvan, et me ise haipisime selle üle. Eelkõige. Mm-hmm. Sellepärast, et tegelikult Kojima näitas ju päris pikalt seda, mis ta on ja kas või need mingi paar kuud enne ilmumist, kui see oli see Tokyo Game Show äkki mm-hmm. või millal ta näitas neid mänguvideoid just spetsiifiliselt okay. hästi pikalt. Et jah, kõik, mida selle mängu kohta näinud, põhimõtteliselt midagi uut sulle väga ei pakuta. Mhm. Eks siis tegelikult Kojima pole kordagi valetanud, kogu aeg on sul näidanud mängu, mis hakkab tulema. Eks siis me tahtsime uskuda, et see tuleb nagu ägedam mäng. Ja. Ma ei tea, kas asja on selles või asja oli pigem selles, et meil oli raske aru saada, mis see mängides kujutab, mis tõttu oli meil raske ette kujutada. Kas see, mida Kojima meil näitab, on siis kõik. Mm-hmm. Et kui sa oleks natuke harjumuspärasem mäng olnud, siis oleks harjumuspärasem hype ka,
aga ma arvan, et isegi Kojimale Sonyl oli väga raske seda mängu juba haipida ja reklaamida juba, et näed, see on selline mäng. Urasid kohe välja ainult, jah, it's THL Simulator, siis... F's in the chat. Ei, mina kavatsen selle mängu osta ja seda kindlasti mängida, sest mis mulle meeldib enam arvustuste puhul on see, et öeldakse, et see on mäng, mille sa annas pole varem tehtud ja mille sa pole keegi varem mänginud. See on kahepoolne siis nagu kompliment. Ühe poolt on see, et see on lahe, teiselt poolt on see, et see ei tähenda seda, et oleks nüüd maailm parim mäng. Oota, pigem ta pakub midagi teissugust, mingit vaheldust. Et mäng, mida sa ei oska selle kohe mängida. Selle kohta kellegil, ma mäletan, oli päris hea ütlus, et see on nagu suurejooneline tech demo uuele generatsioonile. See on veits nagu sollud tegelikult isegi. No mingis mõttes küll, jah. Põhimõtteliselt uut sandrit siin ei sündinud, sellepärast, et videomäng Paperboy, kus sa oled lehekandja ja viid lehti inimestele, ilmus juba aastal 80. 85. No, nice. Vot, sakid Kojima.